Bonjour tout le monde, je suis Loïc. Bonjour. Bienvenue à l'actualité de la semaine. Bonjour Laval, Audrey et Yacine. Bonjour, bonjour. Il est 4h34 où je suis actuellement à Barcelone pour couvrir un événement de Huawei. On est vendredi le 20 septembre. Bonjour Audrey. Bonsoir Audrey. Bonsoir, bonsoir Loïc, bonsoir Yacine et bonsoir Laval. Bonsoir. Mersi boukou ou'nn rezwenn nou lor sa podcast la, Laval Soopramanien, ki reprezant les Amis d'Agalega, parski azordi, bon, mem si ti ena boukou aktialite dan lasemenn, nou pou focus lor Agalega. Laval ti fer enn interview dan L'Express semenn dernier, kot sitan li ti plin, mo krwar li dir, si bizin al demann Lenn, ava demann Lenn. Epi osi, L'Express inn fer so la une zordi par rapport aux étudiants, aux élèves de SC, ki'nn reisi, sa sink elev la inn reisi fini vini, me nou koleg inn fer enn reportaz, inn al zwenn zot, e zot kondision pou pas se examen, zot extra difisil, anfin, je sais pas si ou imazinn ou, deza zot inn, limit zot pa ti pou gagn, zot pa ti pou vini, bizin res kot dimoun, ti pe promet enn kolez, kolez pa'nn gagne, pe al depi Kartie Militer ziska Port-Louis pou sertin, bizin aste iniform pou enn mwa, tou sa osi parski ti ena enn retar dan syllabus a Metco, Agalega. Donk, c'est un déni total des droits humains et des droits de l'enfant. Donk, lontan, hein, L'Express pe kriye dan ledezer Agalega, Yacine ti al Agalega osi, akoz sa, li al lor plato, donk li pou montre nou kel mismatch ena ant le diskour e la realite. Donk voilà, azordi, nou vreman, nou focus lor Agalega parski nou panse, ba, kone, ariv enn ler, bizin trouve, bizin tande, swa se ki pa le trouve, pa le tande. Sa, se enn lot problem, donk nou pou devlop lor la. Zis vit, vit, lor, ba wi, sa semenn la, ti ena sa zafer pas later, conversion de terre d'un bail à Port-Louis par la mère du ministre du Logement et des Terres. Donc, tout le dilemme, c'est que ça s'est fait en quatrième vitesse. Et puis, même si Steven Obeegadoo pe dir, ouais, ben, mo pa ti la, mo pa ti dan kabine, li'nn retourn le lendemain. Anfin, ena enn problem etik ladan, parski ou krwar enn fonksioner, enn minis, li pa pou pas sa dan fast track, li pa pou pas li, li pa pou, kifer li pa ti pe atann fin eleksion. Donk voilà, sa se, nou touzour parey ke pou Medpont, parey ke pou enn ta zafer, dans la limite de l'éthique et du légal, et ça, l'éthique, visiblement, elle est en toc. Donc, c'était à peu près ça. Yacine aussi, peut-être, tout à l'heure, to pou kapav dir enn ti zafer par rapport à sa réajustement salarial, parce que ça reste le flou artistique, remuneration order, pa remuneration order, inn gazetted, pa pe kone ki pou fer, pa pou fer. Nou pou abord sa peut-être en fin d'émission. Si nou sujet passionnant d'Agalega les nou letan. Parce que voilà, ena boukou, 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 boukou pou dir. Ça veut dire, dan nou lartik zedi, ti ena enn piti Ezekiel Poulet, ti pou bizin koumans d'ailleurs, voilà, ti pou bizin koumans so premie eprev zordi avek Art. Ou ena so news, Laval, ou pa? Aparaman, li'nn reisi so lazourne zordi, sirtou avek lapor so paran e so mama ki la, so papa. E touzour est-il ki ena enn bann krint, touzour est-il ki ena enn langwas. Parski pou nou, enn zanfan vinn a Moris an katimini, bizin dir pou vinn konpoze, li pa evidan, li pa evidan. E sirtou enn zanfan ki'nn grandi lor enn zil ki ouver, kouma dir koze, pena baraz, pena frontier, li bien, bien difisil. Me erezman, li'nn gagn tou sipor lafami pou li kapav fer so premie eprev. Me si li pa ti ena fami, anfin, si zot pa ti ena fami, sa bann dimoun, kouma zot fer? Zot paran pa pe travay tou sa letan la, zot pe bizin vini, zot, parski se bann zanfan piti, miner, hein, pe bizin vini, pe bizin akonpagn zot, pe bizin kit zot travay. Kouma zot ti pou fer? An plis, res dan bann landrwa ki zot pa abitie kiltirelman non pli. Exakteman, exakteman. Me mwa, mo ti pou al inpe pli lwin dan sa lexplikasion la. E nou, si nou remont listwar depi 2008, le Medco Lower Secondary School existe Agalega. An 2008, li rant dan Agalega. Imazinn ou 2008, savedir preske 14 an, dizon 2010 a 2020, fer ou 10 an, 14 an, hein, 14 an li dan Agalega. Kot inn donn li enn batiman ki nou kalifie li de kazot poul, kouma dir, telman li peti, pou li fer enn kolez, pou li so kolez, okenn anex Medco pa'nn fer dan Agalega. Sof li'nn fer enn ti angar an tol, sipozeman ki ti pou fer laboratwar, sa osi pa'nn marse. Me nou poz nou lakestion, ki'nn fayir pou ki sa bann zanfan la pe sibir azordi? E mwa, antan ki enn travayer sosial pou Agalega, mo trouve se la Medco ki'nn fayir konpletman. Parski mo devlop mo pwin. Se pa zordi ki Cambridge pe dir li pa safe pou fer lexamen SC, HSC. Se bien, bien lontan. Ou pa kapav o pie leve, pran lemwa zin pou vinn lemwa septanm, ou vinn met sa lor ledo, ou met sa tortir la lor ledo zanfan ek paran, ou bizin al Moris pou fer avoy sa bann zanfan la, kouma ou dir oumem, ena zanfan pa'nn vinn ar paran, vinn tousel, e li pa normal. Pou nou, li pa normal. Seki nou, lerla ki nou kalifie sa, nou kalifie sa, bann zanfan Agalega, zot diskrimine par rapor a ledikasion. La, nou pe koz de ledikasion segonder, mwa, mo dir zot diskrimine par rapor a tou le sistem de ledikasion dan Agalega. Ou pa kapav ki enn problem zordi pou dime. Ou pa kapav dir enn bato pe rantre dan 2 zour, prepar ou zanfan pou met lor la. Li pa normal. Pou mwa, seki fayir dan sa size la, se le Medco mem, le Lower Medco Secondary School, e ki nou pe dir depi dezane, ki inn ler pou pull down Medco, inn ler pou donn enn lot institision zer kolez dan Agalega. Parski li pa normal, nou 2024, nou bann zanfan pe soufer pou vinn konpoze Moris. Li pa normal. E ou'nn dir enn zafer taler la, lor kestion paran. Si zanfan pena paran, ki li fer? Nou, Lezami Agalega, nou eberz bann zanfan, nou donn priorite bann zanfan lekol. Me la, aktielman, nou sant ranpli ar bann dimoun ki sorti Agalega ki malad. Nou pa kapav pran zot sarz. E la osi, letan vini, enn mwa, pou gagn iniform, pa kone kisannla pou pey iniform, si pa zanfan la pou gagn allowance, isi, tout est payé, transpor, delo, lalimier, lokasion, me kisannla pou bear the cost? Tousala, li enn derasinnman. Me mwa, mo panse, si bizin enn plan bien etabli, de komansman lane, koumans met enn plan spesifik, lerla nou pa pou tann syllabus pa'nn termine, liv pena, profeser manke, me pou mwa, Medco inn depase par lezevennman, inn ler pou retir Medco dan Agalega. Me eski minister osi, li pena enn rol pou zwe? Parski, par exanp, ou kone, ena bann interna, mo pe pans deor souvan, ena bann pansiona kot bann zanfan, zot pe vini, zot pe al dan enn plas, zot res dormi, zot res dan sa plas la, zot swiv zot letid. Kifer pa ti kapav mont enn striktir koumsa Moris pou bann etidian ki pe vinn pas zot lexamen, e kot zot safe, zot sir, zot ena zot transpor, tou inn organize? Wi, exakteman, exakteman. Par prinsip, samem ki mo dir ou, bann zanfan Agalega, zot diskrimine par rapor a ledikasion e osi tou zafer. Sa sistem de lozman pou tou bann zanfan ki vini, bien akeyir, se nou, Lezami Agalega, nou koumans li, o kreasion de nou sant. Nou, nou pran enn lekip de zenn, azordi nou fier. Ena enn kinzenn, ena enn vintenn ki pas dan nou sant, azordi zot anplwaye de la YDC, zot pe travay Agalega. Me sa, se le rol de Leta. Sa, se le rol de Leta pou fer sa. Mintnan, deziem, nou, antan ki enn organizasion, nou demann enn bout terin, Crowland, avek Leta, dan peripesi Port Louis, pou nou kapav agrandir enn batiman, so sant, pou nou kapav akomod sa ki ou pe dir la, me malerezman, 3 an, nou ankor pe atann sa ti bout lamann tom disiel la. Me ena kelke par, bizin enn volonte, ke se swa politik, sosial, imin, pou kapav Agalega devlope. Tan ki nou pou kontign koumsa, nou pou kontign kriye. Me se sa ki pir, parski deza, bizin atann ki enn ouvriye indien malad pou ki bann Morisien, Agalega, kit sa pei la. Pa ti kapav met enn dernie pou sa sink peti zanfan, vini, pas zot lexamen, retourne. Solision ena, vizibleman, si ena lavolonte, kouma ou pe dir. Donk, kouma dir sa, bann ouvriye indien pe kont plis ki bann piti Agaléen. Me non, me le problem, se ki kan zot, ou kone, medikal, Sipozeman, le Dornier, li fer zis bann irzans medikal. Irzans medikal. Me la, nou pe trouve ki ena enn de fwa, Dornier ale, li amenn bann inzenier, amenn bann Indien. Me ti kapav ena enn vol ki chartered par Leta, ki amenn sa bann zanfan la, dan ler, dan moman vini, san stres. La ki nou trouve, nou trouv Ezekiel Poulé, li vinn avek so mama lor Mauritius Trochetia, fode enn malad dan Agalega pou lafi, Laurence, vini par avion, ansam ek enn lot garson ki vini san so mama, san so papa ki a Moris, mo krwar. Me li enn dram, pou nou li enn dram. Pou nou li enn dram, nou pa pe rod, seki nou pe fer konpran lepep de Moris, dosie Agalega, an zeneral, seki nou pa pe rod lospitalite, nou pe rod zis nesesite. Zis nou bann nesesite ki nou pe rode. Zanfan la merit enn bon ledikasion. Zanfan la merit enn ledikasion parey kouma so bann konfrer, konser dan Lil Moris. Parski ou trouv zordi kot ledikasion inn ariv enn nivo dan Moris, ou sagrin letan ou get sa nivo ledikasion dan Agalega. Par exanp, pa kapav fer komers, pa kapav fer account. Dime nou pa aspire ki enn zanfan Agalega, si li res Agalega, pou li aprann ziska isi, pou li vinn accountant. Nou pa pou atann ki enn zanfan pou vinn nurse, infirmie ou dokter, parski pena simi, pena biolozi, pena simi. Me kot nou pe ale? Savedir, mem ki nou dir sa, a sak fwa, zot panse ki nou pe kriye politikman, non, nou pe kriye imennman. Nou pe dir rann Agalega seki zot dwa Agalega. Sirtou ki zordi, si zot ti ena enn bon koneksion, vizibleman zot kapav ena enn bon koneksion, piske ti kapav fer enn live avek Lind kan ti ena inogirasion lapis. Ena bann zafer, bann zanfan ti bien kapav fer li, alalimit, ti bien kapav fer li depi lor Zoom. Ti bien kapav donn kour anlign pou palie bann lezot ki pa pe kapav. Non, me zisteman, lor sa laspe ki mo ti pou oubliye dir, anou dir ki Cambridge pena sekirite pou fer sa dan Agalega. Me zordi zour, sa bann batiman ki monte dan Agalega la, mo panse si zot ena ker lavenir sa bann zanfan la, ti kapav met enn lekip, mo pa kone mwa, enn lekip spesial, polisie ou bann inspekter MIS, ale, al fer sa lexame la dan bann batiman nef la. Konbien zour li ti pou pran? Mwins ki enn mwa. Ti pou fer li lor enn sistem. Samem ki mo dir ou, si met enn, ti fer enn program depi zanvie, bien rode, avek so bann profeser, so liv, so syllabus. Me tousala ti pou fini regle. Nou ti fini kone kan pou ariv ler lexame, kan bann zanfan la pou bizin ale san stres, kan bann zanfan la si bizin konpoz laba, konpoze san stres. Me se enn move planning, se enn move sema, ankor enn kou, ki fer nou krwar ki ledikasion pa a lavantaz dez Agaléen. Pa pou zot lavantaz, pou zot arive pli divan. Me de, ah, vas-y, Yas, vas-y. Ouais, ouais. Non, enn dernie zafer, se le problem, se pa, il y a un problème à plusieurs volets, savedir, li deza ena plizier bann size alabaz mem ki pa disponib a Agalega, ena enn problem infrastriktir pou bann lekol, ena enn problem ki pa kapav fer lexame, ena enn problem ki bann zelev pa kapav deplase pou vinn fer lexame Moris. Donk, ena plizier problem ki ansene, ki fer ki bann zelev agaleen delese, anfet, zot lese pou kont par bann otorite morisienn. Ou, dan ou interview, ou'nn koz reform edikasion pou Agalega. Dan le grann lign, ki ou pe propoze exakteman dan reform pou, koumadir, ena enn sistem pli solid pou bann zelev agaleen? Get sa. Mwa, mo pena nanye, toultan mo'nn dir sa, mo pena nanye kont ki ki se swa, ki okip ki tel pos a tel pos, me sinpleman, mo, toultan mo'nn pronn, parski mwa, mo paran montre mwa enn valer, kantmem mo bann paran, zot pa ti, zot ti enn bann Agaleen natif, zot ti enn bann iletre, mo papa, mo mama, mo pa kasiet pou dir. E mwa, mo'nn gagn serten nivo ledikasion ki pa ase ot. Mo bann zanfan, zot inn kontign zot ledikasion. Moris, zot kone se kwa ledikasion. Ou pa kapav zordi zour, nou an 2024. Nou an 2024, tann mwa bien ki mo pe dir. Anplwaye OIDC ki zer lekol pre-primer. Dakor? Se ou mem ki ena Agalega? Non, pa ou sa. Si, Yassine. Wi, wi, mwa mem. Si, wi. Eski ou'nn trouv sa, ou'nn trouve, ou'nn poz enn kestion dan rant Agalega, Miss pre-primer, ki so kalifikasion? Se bann anplwaye pe montre nou bann zanfan pre-primer. La, enn lakinn, Kot zordi la direktris de Early Childhood. Ou kone? Telman mo'nn depoze, telman mo'nn koze, telman mo'nn koz ledikasion. Kan ladam ti vinn Agalega, li ti ankor enn sinp ofisie. Mo ti fer enn depo. Mo ti depoz enn, fer enn depozision ar li, long, an larz e an gran. Nou dir Madam Arekion, mo pou sit so nom parski li mem direktris zordi. Nou dir li tou problem ki ena, Madam Arekion, sa, sa, sa. Pena traka, misie laba. Desito mo rant Moris, nou pou sey regle enn par enn. Zordi, ladam direktris Early Childhood, Early Childhood introuvab dan Agalega. Eski enn pese mortel si nou pe dir sa? Se pa enn pese mortel, se nou drwa nou zanfan. Aster la, si enn zanfan li mal prepare o primer, qu'est-ce qui se passe o primer? Li pou trote. Si ena paran ki kapav ed li, li pou ed li, me bann zanfan ki paran pa kapav ed li, ki zot fer? Ena enn problem. Se pou sa ki nou dir bizin tou institision ki okip ledikasion, ke se swa pre-primer, ke se swa primer, ke se swa segonder, swa responsab dan Agalega. Sa reform ki nou pe dir, li pa kout boukou kiksoz. Si Early Childhood fer so travay o nivo pre-primer, si bann profeser, bann mis primer, zot gagn bann soutien regilie, e kolez si parey, tou ti pou roule, nou pa bizin dir mervey. La, pou lemoman la, akoz letan pa bon, mare, bann zanfan lesid pa kapav vinn lekol dan lenor. Me kouma ou le zanfan Agalega arive? Kouma ou le ledikasion inprove? Me li pa posib. Toultan zanfan Agalega pou res deryer. Non, me lor la, si pa ti ena sa zete super modern avek sa pis super modern alalimit, an plis, se sa kontras la ant bann infrastriktir ki ena, e la ou pe dir mwa, bann zanfan pa pe mem kapav travers, sanz lil. Donk se, an plis, sa ki mem pa, ki ankor pli enervan e pa lozik. Wi, ki pena sans, exactement, parski pena sans absoliman nanye dan zot lavi. Me nanye, non, eskiz mwa, mo pa pe fer, mo pa enn politisien, mo pa anvi vinn enn politisien, mo pa pe fer politik. Dir mwa ki sa de infrastriktir la inn aporte pou Agalega, valer di zour la, zis aktielman? Nanye. Mem pa kan lamer pa bon, bato la pa kapav bien plake. E ou kapav demann Mama Ezekiel, kouma li anbarke dernie fwa li vinn Moris. Li al anbark dan mem fason ki ti anbarke, 500 met ar por. Me li pa'nn sanz nanye. Seki nou pe demande, sanz alabaz. Koumans devlopman la alabaz. Koumans pran lapopilasion kont depi anba, nou monte. Bann sinp, sinp lide. Pena boukou kas pou fer bel, bel investisman. Sof ki bizin kapav, imennman parlan, fer bann, devlop bann zafer. Yacine, twa ki'nn vizit lekol la, to kapav dekrir li enn tipe pou nou? Be, kouma Misie Laval pe dir nou, anfet, lekol Agalega, to ena, li konpoze, to rantre, to ena, li enn ti koulwar, to ena enn, de, trwa, trwa ti lasal, trwa peti lasal de klas ki apepre enn tipe, ki apepre grander sa lasam la. To ena trwa ou kat, non, trwa peti lasal koumsa, kot to ena zis kelke zelev ki pe aprann, e laba, parey, to ena tou bann profeser ki dir twa exakteman mem zafer, sipa mank profeser, e sela bann profeser la pou dir twa, sipa profeser angle, lerla parfwa zot pou ede, sipa pena enn profeser enn lot size, zot pou fer, to ena tou bann klas ki melanze, sipa Form 1, Form 2 ansam, parski pena ase klas. E se bann, to kone bann, absoliman bann konstriksion dezane 90, enn tipe bann lasal nwar nwar, bann vie rido, vie vantilater, bann tol ek enn lapintir ki pe pele, tousala. Nou ena, se absoliman bann konstriksion kouma, anfin, kouma Misie Laval inn dir, se enn bann striktir totalman pase. E efektivman, ena enn batiman an tol ki'nn aranze, ki, par kont, mo pa ti kone ki sipoze laboratwar, me anfet, li enn store ki akote la, li vinn enn store de nos jours. E la, nou, e apre, lekol primer osi, Misie Laval ti pe, ti koze. Ena donk lakonpagni indienn ki resaman, sa osi nou'nn pibliye bann foto, ki ti retap lekol primer, inn ti agrandi lekol primer. Me nou ena bann foto ki bann nouvo striktir de lekol primer ki ti inogire an 2020 ou 2021, il me semble, ki pe fini koumans degrade, ki se pa bann striktir permanan, an fet, se bann striktir tanporer. Parey kouma zot ti fer pou zot bann abitasion tanporer la, sete bann mem materio ki pe fini koumans degrade. Donk, parey pou lekol primer ki dan mem leta ki lekol segonder. E la, nou pe koz primer SI la, e si nou al pli lwin mintnan? Kifer bann Agaléen touzour pa kav fer, parski kan zot pi fini pas zot SI, apre zot pa pou kav fer zot HSC. HSC, zot bizin vini dan Moris. Definitivman, zot fer sa Moris, wi, wi. La nou ena enn lot problem ki fer HSC Moris. Nou gagn bann zenn, kan zot finn fer HSC Moris, bien souvan zot perdi dan lanatir. Sa bann potansiel la pa rod retourne. Pa rod retourne parski pena okenn plan, pena okenn, kouma dir, striktir ki'nn mete pou zot, pou ankouraz zot pou retourne. E dayer, nou ena enn tifi ki'nn konpoz SC, HSC, e anfin, li pa'nn bien travay, me personn pa'nn kapav donn li enn kour. Mo'nn aprann se dernie tan ki li pe travay a Moris dan lotelri. Me nou pou perdi li, definitivman nou kapav perdi li. Nou pe esey met bann zafer an mars o nivo lasosiasion, me mo montre ou ki difikilte, koumsi dire, lakominote pa gagn ase lakonpagnman, li pa gagn ase vizibilite, la, kot leba bles. La, ena enn lot sitiasion ki pe perdire dan Agalega, to ou tar, nou koumans perdi nou bann zenn. Lexod ver Langleter. Bann fami, bann desandan fami Chagossienne, lexod ver Langleter. Mem Arnaud Poullet inn ale. Wi, bann bon fighter inn ale, me ena bann zenn ki pe ale, konpran? E pou nou, sa, parski pena okenn lankourazman, nou konpran, ou koleg kapav ti al Agalega, li kone komie zenn san travay dan Agalega, pe bat bate, koumsi dire, pe atann, e lontan, a lepok. Sorry. Wi, wi. Mo kontigne? Wi, wi, sorry, kontigne. Wi. Dan lepok mo papa, mo mama, dan lepok mo bann fami ti laba, enn zanfan ti gagn travay apartir 13 an, ti apel sa boy. Tifi la osi ti gagn travay, li fini inkilke li sa fason pou rant dan lesistem. Mintnan, ena gran, gran zom pe asize, pe asize, pe get lamer, pe tom dan labwason. Nou bizin dir li fran kouma li ete, pe tom dan fleo labwason, lavi fasil, divertisman. E dan enn ti zil, ou imazinn ou, enn zil 300, 350, 400 dimoun, li pe viv sa model la, be, kan tom dan Moris, ki pou fer? Be, komie zenes, nou ena de ou trwa zenes ki tom dan Moris, ki tom dan ladrog, fini disparet, pa trouv zot. Nou ena enn ki fer prizon. Me li pa normal sa, li pa normal. Eski parfwa nou sipoze nou reflesi? Eski li natirel sa? Eski li enn zafer ki pe arive dapre listwar ou enn zafer ki pe forse? Tousala kestion ki trot dan nou latet antan ki travayer sosial, nou. Yas, qu'est-ce que tu voulais dire? Me dan bann zafer ki ou pe propoze, ou ti partisip dan bann negosiasion pou master plan, pou tou sa bann zenes la, seki mo ti pe dir, se efektivman, ena bann zenn ki'nn vinn Moris, ki nou ti zwenn, par exanp, ki'nn fer bann kour an menizri oubien an mekanisien, efektivman, kan zot retourn Agalega, zot pena okenn prospek parski pena nanye pou zot fer. Donk, me eski, letan ou'nn partisip a bann diskision pou master plan Agalega, eski ou'nn propoz bann solision pou sa bann zenn la? Kouma pou reintegre zot, pou remet zot dan le fil pou fer ki zot reintegre a lasosiete, pou ki fer Agalega repran? Ah ben, nou, mo kapav dir ou enn zafer, nou pa'nn gagn boukou diskision dan master plan, nou, hein. Apartir kan mo'nn koz enn kou lor, kan mo'nn fer enn interview, mo krwar, dan enn zournal Le Mauricien, kan mo'nn koz master plan pe fer san bann Agalien, san bann dimoun ki Agalega, a se moman la, zot inn invit lasosiasion Les Amis d'Agalega ofisielman. E nou, nou'nn gagn sel meeting avek bann responsab master plan. E enn sel meeting nou'nn gagne, zot dir nou soumet nou bann input. Nou, seki nou panse kapav fer, seki nou panse bizin fer. E mo kapav dir ou, Dokiman alapwi, nou soumet enn plan inkonple. Nou soumet enn konple. Kan mo dir konple, nou donn ki bizin fer pou ledikasion. Nou dir ki bizin fer pou lagrikiltir. Nou dir ki pou bizin fer pou bann zenes. Nou dir kouma pou bizin netway zil. Ki pou bizin rantre. Ki bann zafer ki kapav fer. E dan sa plan ki Lezami Lagaliga inn soumet ozotorite, li enn plan ki pa bizin boukou larzan. Parski nou tann boukou milion pe dir pou sa master plan la. Pena boukou larzan ladan, nek bizin donn lasans. Par exanp, donn Agaleen so tit de propriete, donn li enn bon bout terin pou li kapav fer lelvaz ek so plantasion, lot pou fer tel zafer, atraver bann mini, mini proze ki, kouma dir, nou sey fer sa pep la dibout lor so prop lipie. Mo pa kone si ou'nn resi al dan lesid, ena enn kamarad ki Moris, yer dan lasemenn, li pe telefonn mwa, ti Moris, la li fek, li'nn ale, kapav vinn gagn 4 mwa. Li pe demann mwa, li dir mwa, li telefonn mwa, li dir mwa, Laval, konbien brinzel pe vande dan Moris? Mo dir li, brinzel pe fer lor 35, 40, 50, parfwa. Mo dir li, ki'nn pare, li dir mwa, we, parski 50 liv brinzel, mo ena, mo bizin vande. Me ou trouve, ena potansiel laba. So, sinpleman, bizin gagn sa koudme, bizin gagn sa laspe soz la. Me mo kapav dir ou, dan nou master plan, nou soumet, mwa ek mo kamarad Alain Langlois, ek enn ti lekip, nou travay, nou soumet enn rapor konple. E nou, nou garanti, nou fer li antan ki lorganizasion, e nou, nou garanti, pa enn ki zot pou pran ladan. Mo pa krwar zot pou vinn donn nou sa kredi la. Me selman li pou malere, li pou o detriman de lakominote Agalega, si zot pa servi sa. Mo ena enn ti kestion. Ouais, vas-y, Loïc. Sorry, hein, konbien etidian apepre nou pe koze la, Laval, segonder, primer? Agalega. Savedir, ou ve dir mwa, Agalega la, pre-primer, primer, segonder. Petet mwins ki enn santenn. Ok. Enn tipe mwins ki enn santenn. Mo pena li exakteman. Si nou pran lenor, lesid. Ouais. An fet, sa, master plan, nou kapav pas nou li, nou sey pibliye li, poste li, montre tou bann bonn zide ki ena, esey sansibilize dimoun. Ba wi, ba wi, ba wi, me se sa ki nou lobzektif, nou. Nou pena nanye, nou pena okenn hidden agenda, nou pena okenn azanda politik. Nou anvi ki lakominote Agalega sort gagnan. Lemal inn fini fer, lemal fini fer. Sa ki'nn fer ek Agalega, inn fini fer. Me aster nou get lavenir, nou anvi, malgre sa, kontign travay pou lakominote, pou bienet lakominote. Me ou pa panse, ou pe koz sa mank de volonte, dayer ou ena sink depite, hein, zis pou ou. E ena kwa, ouais, donk ou ti pe dir 300, 400 dimoun. Donk deza, ti bien ka 300, 400 dimoun, hein, se pa 250 000 zenn a ki zot pou donn enn pre zero ou internet gratwi. Donk, 300 dimoun bien ka okip zot, donn zot zisteman zot later, zot ka retourne, zot ka konstrir zot lakaz, zot ka plante, zot pou ena travay. Donk, mwa, vreman, mo kestion, se, eski se pa enn volonte pou fer bann Agaleen kit Agalega, e lerla gagn li, an fet, se enn soft Chagos. Eski li pa, li pena sa deryer? Ah ben, ou kone, mwa, ou koz Chagos, kan ou koz Chagos, mo ena vizion, mo reflesi, mo kalkil sa. E dayer, pou zot linformasion, sa, inn gagn 2 mwa de sela, mo fek aprann ki mo osi mo enn desandan Chagosien. Se pa ve dir ki mo pou galoupe, mo pou al Angleter, non. Me ou kone, le problem d'Agalega. Petet zot ena enn plan, mo pa kone, mo pa kone, mo pa kapav dir ki li vre. Me seki pe fer la, parski tou zafer ou bizin dimann li. Ou bizin dimann permision, tou zafer. Hein? Parski sa ki pe fer la, pe dekouraz bann Agaleen avanse. Parski mo dir ou, si ti donn sa bann fasilite ki pe done la, parski zordi zour, Agaleen nepli kapav aste materio pou li repar so lakaz ki ti pe reste. Nepli ena okenn asa. Me ena enn problem. Lontan ti pe fer blok dan Agalega, inn arete. Mo pa kone ki so rezon. Me petet, li pa enn Chagos, kouma inn ariv Chagos, natirelman, kouma ti ete, Nordver pran pasaze, ale. Petet dousman, dousman, kouma dir koze kreol, kapav fer zot degout zot lavi, retourn, kit Agalega. Petet, me nou, le ranpar pou anpes sa, se nou, Lezami Agalega. Nou pou la toultan pou lager kont sa bann zafer la. Parski, par exanp, mo rapel, ou rapel kan ti ena sa pann kouran, akoz pa ti ena diesel pou zenerater. Alor, ti bien kav met pano soler, ti bien kav fer enn ta zafer ki zot pa ti pou depann lezot dimoun. Be wi, pano soler la, sak fwa ou tann sa. Sak fwa ou tande ki pe pano soler. Pano soler ti deza fini instale dan Agalega. Malerezman, fot d'antretien, pano soler inn tonbe. La, an 2024, nou tande ankor enn proze pano soler, enn pano soler pe vini. Nou atann, nou gete, me selman, vizibleman, pou le bien-être d'Agalega, pano soler ti pou bien, bien welcome, parski so soley pas tre, tre ba, fer tre, tre so dan Agalega. Ti pou bien, bien enerzi renouvlab, ti pou serye terib. Bien, bien serye. Dayer, sa lane la mem, savedir, zis apre inogirasion de bann infrastriktir, ti ena, dayer, ti fer enn lartik dan L'Express, ti ena enn diskision ki ti koumans antame pou remet bann pano soler ankor Agalega, ki zisteman ti fer parti de master plan. Apre, pa kone kot sa inn arive, bizin verifie. Me wi, efektivman, ena bann pano soler dan bann leta deplorab, enn tipe partou, partou, ki nou trouve dan Lil di Sid, wi. Boukou bann ane sa, boukou bann ane sa, bann pano soler ki ou trouve partou, partou la. Me pa'nn antretenir, konpran? E sa, se montre ou ankor enn kou la mank de volonte de bann zotorite. Tou, hein, mo pa pe dir enn, e enn zafer ki Madam Audrey ti pe dir taler la, sink depite. Se sel sirkonskripsion ki ena sink depite. Azordi, bien pe ou tann enn depite, mo pa enn depite mwa, hein. Gramatin tanto mo kapav reponn kestion lor Agalega. Mo konn dosie Agalega, parski mo pe zer sa dosie la 20 an, taler 20 an. Wi, 20 an, hein. Mo kapav dir ou enn zafer, tou bann depite, zis kan Agalega fer la une, kan Agalega pe donn sansasion, lerla ou pou tann zot intervenir. Apre, koupe, koupe. Swa ena enn loportinite kouma ouvertir. Nou, lorganizasion Lezami Agalega, nou pa'nn gagn linvitasion. Bann depite inn galoup divan dan avion, tire foto ar Premie Minis. Kot zot zordi? Sa bann zanfan ki lekol ki pe gagn problem la. Ou trouv zot inn vini donn kiksoz, inn dir nou pou fer kiksoz? Personn, personn, personn. Me sa ki dekourazan avek bann lotorite. Kan zot andeor, zot koz enn koze, kan zot andan, zot koz enn lot koze. Me li parey, me tousala la, le dindon de la farce, se bann zanfan Agalega, se lakominote agaléen. Zot ankor, mo rapel sa lepok la kan, parski madam pe bizin vinn dan Moris pou akouse. Lor akt de nesans, inn ankor ekrir Moris ou inn ekrir Agalega? Ah non, lor lakt de nesans, madam ankor vini, madam ankor vini 3 mwa, 4 mwa, apartir 3 mwa, 4 mwa, vinn pas mizer. Si seki kapav res kot Lezami Agalega dan sant, gagn loportinite, bann premie vini, korek. Zot pena delo, pena lalimier, pena lakaz pou peye. Nou akey zot. Me lor lakt de nesans, pe mete, zis mete ladres de la maman sorti Agalega. Samem lien ki ena lor la. E dayer, nou, nou pe get enn kou la, nou pou rant, nou pou get enn kou, swa nou bizin kontakte PMO, ouswa nou rant enn kes direkteman lakour, pou ki tou sa bann zanfan ki ne andeor Agalega, apartir 2005 la, e sey lager ziridik, enn kou, remet, pou kapav met zot born in Agalega lor zot akt de nesans. Anfin, nou pa kone konbien sa pou kout nou, ki longer konba sa pou ete, e nou bann prosin konba pou 2025, se sa. Me la ankor enn zafer ki inimin, parski an zeneral, kan ou fer enn piti, ou fer li avek ou mari, ou fer li dan enn kad familial. La, madam bizin vinn isi, exakteman, dan ou landrwa, la, madam bizin vinn isi, misie bizin kontigne travay, li pa pe partisip a sa moman memorab ki lanesans de so prop zanfan. Be, mo pa kone, mwa, si mo ti enn dirizan, mo ti ena enn ons dimanism an mwa, mo pa ti pou toler sa, mo. Exactement. Li odela de mo konsepsion de limanism, an fet. Non, me li inimin, vreman, li inimin. Mo redir ou ankor enn kou, ena bann, akoz Agalega elwagne, ena bann paran tre, tre modes dan Agalega, hein, ki zot pe viv zis ek sa lapey la, pa Agalega, pwason dan lo. Me imazinn ou enn madam, li pregnancies, li oblize vinn Moris, kit so zanfan, kit so mari laba. Mari la pa kapav vinn akonpagne, ena sertin ka kot mari pa kapav vinn akonpagn so fam depi 3 mwa ziska 9 mwa. Forse, forse, li kapav vini lor 8 mwa si li gagn bato. ti permet li vini le 8em mwa ki li vini, 9em mwa, Thomas Madame gagn laba, prosenn bato li remonte. Me li enn kalver. Kouma ou pe dir ou mem, tou sa bann demann la, se pa bann demann egzazere. Se bann demann meritwar, meritwar. Se bann drwa fondamantal bann sitwayin de la Repiblik de Moris. Kifer nou pe viv enn lot sistem? Kifer sa bann dimoun la pe benefisie enn lot kalite servis o detriman? Li pa korek. E nou, dayer, Lezami Agalega, nou deza depoze. Nou depoz dan Komite Zistis e Verite, zero. Nou depoz dan enn channel Lerop, sa osi nou pa'nn tann nanye ziska zordi. Samem ki mo dir ou, ena enn dezinteresman sosial total anver lakominote. Se pou sa ki zordi nou pe dir nou pull down Agalega Island Council, ki enn konsey ki zis li konseye, mo pa kone ki li konseye, donn nou enn Agalega Welfare Fund Board avek pouvwar, avek finansman. Lerla nou kapav get sa bann laspe ledikasion, sosial, formasion, etsetera. Parski nou santi se nou ki konpran zafer la. Pena personn pou vinn konpran ka Agalega plis ki Agalega. Bien sûr, pi ou konn landrwa, ou konn so spesifisite, ou konn li kapav, parski mem Yassine ti pe dir nou, limit li kapav pa otonom, me li kapav debrouy, tini lor so lipie avek so kiltir. Ben, exactement. Ba oui. Ah oui, oui. Ah, bien sûr. A signale ke Laval pe koz depi Moris, hein, parski sinon li pa ti pou gagn sa koneksion la. Pa ti pou gagn sa koneksion la. Pa ti pou kapav trouv limem. Ouais, ouais. Donk, oui, oui, nou presizon sa. Eski ou'nn deza ale al get komite, mo krwar se Drwa Imin de Nasion Zini? Drwa de lom? Non, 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 nou deza depoze dan lepase konsernan bann ka iregilarite o nivo travay e pou bann Agalien. Me la, apre sa, lerla Legliz Katolik, an lokirans, sa toultan mo pou dir, Jean-Maurice Tabour, ti get Jack Biz la, nou ti resi dan sa sitiasion travay la. Me malerezman, azordi, seki lepep Moris bizin kone, tou les Agaléens, laplipar ki travay, travay ek le IDC, e zot anplwaye kom enn fonksioner a par antier. Zot benefisie PRB. Me malerezman, sel zafer ki nou pa'nn resi, ki fini termine, se zafer later la, akse later. E nou panse, lakestion ki nou poze, eski nou bizin devan bann gran, gran linstans pou nou gagn nou di, kan dan lakonstitision permet obligatwarman ki tou dimoun gagn parey? Mo pa arive konpran sa, kifer politisien zwe sa zwe la. Ouais, me dernie ler, mo krwar ou bizin alert lopinion internasional. Samem ki pou bizin fer. Be, seki mo'nn dir dan mo interview, seki mo'nn dir dan mo interview, tou sa kriye nou pe kriye avek gouvernman, ikonpri lopozision dan nou pei, pa pe koz, pa pe tann nanye, me mo panse sa zafer bann dirizan Lenn la, nou pou bizin solisit zot to ou tar. E si bizin alert lopinion internasional, nou pou oblize fer li. Parski ale, pli ale, problem pe grandi. Problem pe vinn pli profon. Kouma dir, li pa enn problem politik, me li enn problem, kouma dir, kouma mo dir ou la, mank sa volonte la. Dime gramatin, si pena bann dimoun kouma nou, si nou arive, nou disparet, pa kone, nou pa eternel. Me ou'e larelev? Pena, pa pou ena larelev. Pa tou dimoun ki sinser dan sa konba Agalega la. An fet, mo krwar se sel landrwa sir lil kot pena enn ekonomi liberal, parski zot tou fonksioner. Mo dir ou pa kapav vinn peyizan, travay ou later, vann avek lezot dimoun. Dayer, mo ena enn kestion. Ou pena labank, labank dan Moris, tou kas dan Moris. Wi. Wi, non, me li vre, li vre, parski ou kone, la nou pe gagn sa bann zenn la, gete. Le Premie Minis, ou koleg ti al Agalega, e mo krwar inn inogir sis, set infrastriktir, se pa konbien, depi 2019, mo pa ale, mo pa gagn lasans pou ale depi 2019. Mwa, Moris mem. Ou koleg inn trouve sa bann inogirasion ki'nn fer la. Ou kone, parfwa nou dir le ridicule tue. Ou fer inogirasion enn fish landing station. Ou kone ki sa dir enn fish landing station? Kot peser la vini, li lapes, li deswar antrepriz, vande, stoke e revande. Me tou Agaleen fonksioner. Ki so itilite? Mwa, ti pe dan mo latet, mo ti minis, minis dezil ou minis lapes, mo ti pou dir, be, pran 10 zenes ki somer la, amenn zot Moris, form zot, nou donn zot zot kart, zot bann zafer, nou kre enn ti lapes laba. Ou pa fer enn batiman, elefan blan, ou met la, apre, pena okenn swit. Sa se bann zafer sinp, sinp ki nou kapav fer, par exanp, kokotri. Ti mem gramatin, ou fer enn lekip fix travay dan kokotri. Li mem ramase, li mem netwaye, li mem plise, li mem fer so delwil, li mem fer so kokopit ki pe vann bien dan Moris. Be ou la, ou kone kalite likratif sa? Me sa bann volonte pou les lakominote debrouye par li la, sa ki manke. Sa, li bien, bien danzere pou lakominote. Mwa, mo ti pou ankor pli sinik, mo ti pou dir, bann lotorite pe atann zot plin, zot ale, lerla apre zot pou fer zot vol komersio, parski zot ena enn lapis ki kapav akeyir bann vol komersio, lozikman, me Pravind Jugnauth ti dir, pena plan pou sa, et cetera. E lerla, kan pa pou ena Agalega, Agaléa, bann Morisien pou vini pou fer zot biznes, pou fer zot vol komersio, pou instal zot la mem. Non, me mwa, mo pa krwar dan sa. Wi, sorry, mo koup konversasion. E mwa, mo pa krwar dan sa zafer ki li pa profitab, li pa soz la, parski dayer, nou pe deza sibvansionn trwa bato par an. Si ou al get sa pri bato ki pe peye enn bato par vwayaz la, fasilman kapav eliminn enn bato, met enn vol enn fwa tou le mwa. Enn vol komersial enn fwa tou le mwa. Ziska ki zil la devlope, ena bann zafer enpe pli serye, me lerla li ti pou pli rantab. Parski pou mwa, si ou pe sibvansionn trwa bato, ou fasilman, Leta kapav sibvansionn enn avion enn fwa tou le mwa. Si nou pe dir la, o minimum, enn fwa tou le mwa. Li ti pli rantab ki trwa bato, kat bato par an. Sa mo kalkil, mo fini fer li. Me nou revinn a zot problem, ki zot pena later, ki zot pa kapav konstrir enn lakaz, zot pa mem kapav anvizaze fer, kouma dir, enn ti, ale, meton, dimoun, bann touris gagn drwa vinn dan Agalega, me de tout fason, zot pa kapav akey zot parski zot pena later, zot pa kapav aranz zot lakaz, zot, anfin, se... Non, me mwa, mo dir, se primordial, ti bizin donn zot sa terin la. Donn drwa konstriksion, donn zot fer enn zanr de tab ot koumsa, sak dimoun. Ou al dan lesid, ena li, ou al dan lenor, ena li, ou al dan lakous, ena li. Me malerezman, samem zot pa le larg sa lakle later, akse a later, akse o tit de propriete la. Sa le pli gro sousi. Samem lakle de tou la. Tou. Parski get sa, regard model touristik Rodrige. Li pe koumans anvole, li, avek tou bann Rodrige, pi trase, fer so ti table d'hôte. Wi, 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 wi. Kifer pa ti kapav fer sa dan Agalega? Parski zot pena later. E parski pena vol komersio. Exactement. Exactement, exactement. Yas, to ena kiksoz pou dir? Non, mo panse nou'nn fer le tour de la kestion. Nou ti pou abord problem. Laval, ou ena kiksoz pou azoute? Nou'nn koz li. Non. Oh, ouais. Mo ti a, si nou pe terminn la, mo, le mo de la fin, mwa, sa ki mo ti pou dir, se ki nou pe dir, la demann de bann Agaléen atraver lasosiasion Les Amis d'Agalega, se pa bann demann for, li pa bann demann for, li pa bann demann egzazere. Li pe zis pe demande, les lakominote soufle, les lakominote epanwir, les so bann zanfan gagn so sistem ledikasion kouma bizin gagn dan Larepiblik de Moris, les lakominote devlope an term travay, imin e tou. Se sa. Nou pena nanye de, taler, pourkwa mo fer enn interview politikman, mo pena lintansion pou soutenir ki ke se swa politikman, mo pa pe pinpoint personn, mo pe koz pou tou bann dirizan ki pe aspire dime pou pran pouvwar dan sa pei la, ki get dosie Agalega avek leker, avek lazwa, avek merit ki bizin. Se tou. Mersi. De tout fason, ou pe demann trwa fondamanto, lozman, ledikasion ek lasante. Samem baz ki ou pe demande. Trwa zafer vital, trwa zafer vital, trwa zafer de baz. Wi, wi, wi. Wi. Bien. Me master plan la, wi, nou kapav esey travay ansam, nou pou kapav esey pibliye li mem, et cetera, hein, si li kapav influans sertenn manier san okenn problem. Wi, mo koz sa avek bann kamarad, enn fwa pou lerla, mo revinn ver zot, hein, atraver enn kominikasion. Wi, wi, wi. Mo avoy li. Ok? Avek plezir. Se bon? Super, merci beaucoup, Laval. Pa kone si ou anvi reste pou lafin, mais on va arrêter par là. Non, non. Ok, moi, je m'arrête là. Allez, merci, merci, merci.